Rûmeta gela hatin. Şehîdên berxwedana Hesekê hatin. Gel birayên xwe hatin bûn mêvanên şehîdan. Bûn mêvanên birayên xwe. Bûn mêvanên. Heger li heva hezar dest û di her destekî de hezar pênûs û li ber her pênûsekî de Her tişt ji bona te şehîd. û li her Her qîrîn ji bona te şehîd. û li ber her Her hêvî ji bona te şehîd. Her darbestek ji bona te şehîd. Her gotinek ji bona te şehîd. Ji ber ku tu pêxemberê jiyanê. Ji ber ku tu pêxemberê heqîqetê. Vaye bi hezaran xelkê te. Vaye bi hezaran te. Vaye her sene dayîna ji bona te re şehîd. û pênûsek û şehîdek hezar. شهداء الحرية، شهداء الحرية، ساروا على دماء الشهداء، ساروا على دماء الشهداء. أيها الناس الحرية، ما يشهد العالم أجمع. ساروا على دماء الشهداء لتحقيق الأمة الديمقراطية. ساروا على دماء الشهداء لحتى تحرير مصر. ساروا على دماء الشهداء لحتى حرية القائد والجلال. همه صديقة تبن همه هر بنگاز ما تبا بکن. felsefeya azadiyê, tu felsefeya jiyanê. Ama Rojava her kesê ku dixwaze behsa azadiyê bike, kerem bikin Rojavayê Kurdistanê. Her kesê dixwaze behsa biratiya gelan bike, derbasî goristanên şehîdan dibin. Her kesê dixwaze behsa demokrasiyê bike, derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Ciwan mil bi mil Kurd in, Ereb in, Siryan in, li ser yek dozê ne, li ser yek armancê ne. Ji bona azadiyê, ji bona ku civakê ji tariyê rizgar bikin, bedel dan. Ti tiştek ji xwe re nekirin armanc. Tenê armanca wan ku bigihane azadiyê. Tenê armanca wan ku doza hevalên xwe bi cî bînin. Tenê armanca wan ku xwe û naşehîdan bi cî bînin. Erê, ev rastiya me ye. Erê, ev heqîqeta me ye. Dîroka me dîroka şehîdan e. Rastiya me rastiya şehîdan e. Roja me ji me re şehîd e. Her tişt ji me re te şehîd. Her tişt ji me re te şehîd. Nexwazî mezara şehîdan rakin. Tabûta şehîdan rakin. Li ser min rakin. Xewna azadiya bijî bînin. Dayikên hêja. Kanî bi kesema wê şewitî bilîlînin. Kanî bilîlin ji wan a şehîdan. Şehîd namirin! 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 Deparê Zafeyên Azadiyê rakin. Deparê Zafeyên Azadiyê rakin. Bi ala kesk û sor û zer hatiye xemlandin. Bi ala ronahiyê hatiye xemlandin. Erê şehîd. Em dizanin ku êşa te ev e. Erê şehîd. Em dizanin ku baweriya te ev e. Şuheda, şuhedayên muqaweme. Elezîne dahû bi axra ma indehum min eclî şeref. Elezîne dahû fî sebîl himayet muktesebatil mujtema. Elezîne dahû li dehr el-irhab. Elezîne dahû min ecl demokratiye. Bira hemû cîhan bizane. Bira hemû kes bizane. Ev ê rastiya heqîqetê ne. Ev ê rastiya berxwedanê ne. Şehîdên me ne. Hûn çi behsa mirovahiyê dikin? Hûn çi behsa azadiyê dikin? Azadî ew e! Azadî ew e! Şehîd in! Şehîd in! Dê bi ev re bilîlînin! Dê bi ev re bilîlin ji bona şehîdan! Em baron dite'bînin. Em baron dite'bînin. Em baron dite'bînin. Ew mu'elmatek wetîn. Kujer kinarê gelê şehîdên welat em dikin pîroz bi cejna Gulşewa. Tu xwedî dozî herî li welat, tu can fidayî kar û xebat. Tu hem şehîdî hem jîna welatî. Tu hem di dilê me de di hem çavan de. Tu yê bimîne pekrewan, tu yê bimîne şehîd. سكن ليش ما نروح نطلع فوق نعطي؟ ايه تعال انا دركب جوا انا يجي دركب Ey şehîd, ser bixwe, xwîna we li erdê namîne. Şehîd namire. Bira yeter netî bira şehîd. Bo bedewan perwerdeye Van mesîhan daye navê Bo bedewan perwerdeye Van ereban daye navê Bo bedewan perwerdeye Bo bedewan perwerdeye Bo bedewan perwerdeye Li dargehê şar û gundan Li zindana û darbendan Şerîda hespê derwêşo Careke din. هبل مرة ثانية بدنا نعيد هبل اللي ما له شغل على المنصة ينزل هبل. هبل انتم التليفون تسوون لنا هبل شكرا ولا داخل من هبل. Erê şehîd. Erê te baweriya xwe biriya şehîdan anî. Erê şehîd. Ev e rastiya ku te dixwest. Ev e xewna ku te dixwest. Ku heval û hogirên te cinazeyê te rakin li ser milakin. Ku heval û hogirên te bi dengê bilind bang bikin. Hele. Yek. Yek yek. Heval. Ji kerema we re heval. Ev çend car em dubare dikin heval. Ji pêşiya mesrehê vala bikin heval. Hevalên ragihandinê, hevalên ku cîhaza tsewirî dakevin heval ji kerema we re. Heval. Kilê rîfeq heval. Îfet û xidem biste heval. Heval. Nitmene min kilê rîfeq heval. Îltîzam heval. هبل اللي ما له شغل على على مسرح ينزل هبل. Hevalên hêja, heval em ricayê ji we dikin heval, heval em ricayê ji we dikin pêşiyê vala bikin heval. Heval. Gerçek. Gerçek. Allah Allah. Şebnema sergul û leman Amedên dewran û deman Şebnema sergul û leman Amedên dewran û deman Hoste û Heval bikin derê heval heval xwe bû seher heval ji kerema were heval vala bikin em ê dest pê bikin heval heval ji kerema were heval dakevin ê ku karê we tê em ê dest pê bikin. Sirûda ser lêvêtiye Şewq û rûnaka hêviye Serkêşa bê senfoniye Şehîd Hevalên hêja di şexsê hemû şehîdên azadiyê, di şexsê hemû şehîdên berxwedana Hesekê 121 şehîdan beriya ku em dest bi merasimên şehîdan bikin, ji bo bîranîna hemû şehîdên azadiyê em hemû hevalan vedixwînin deqeyekê rêzgirtinê. Deqîqe semut ala erwah cemî'e şuheda. Şehîd rêberê tekoşîna me ne, sax in ti carî nemirin. Şehîd namirin! Hevalên hêja, em anha mafê didin torana eskerî. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! والآن نبقى مع كلمة الرئاسة المشتركة للإدارة الذاتية الديمقراطية لشمال وشرق سوريا السيد عبد المهباش فيتفضل. أيها الأخوة والأخوات، أيها الأخوة والأخوات المشيعون عن هذه المناسبة. الذين قدموا أرواحهم رخيصة في سبيل سوريا بل في بل في سبيل شمال وشرق سوريا. لقد ضحوا بأنفسهم من أجل الإنسانية كلها. وأقول الشهداء أحياء لا يموتون. الشهداء هم أحياء لا يموتون. الشهداء هم أحياء لا يموتون. وهذا المعنى هو ليس من صنع الإنسان، بل هو مستوحى من كلام الله سبحانه وتعالى. لقد قال تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فالشهيد لقد كرمه الله سبحانه وتعالى وجعل للشهادة منزلة عليا ومحترمة. لذلك لا تحزنوا، لا تحزنوا يا أهل الشهداء، لا تحزنن، لا تحزنن يا أمهات الشهداء، لا تحزنن يا زوجات الشهداء، لا تحزنوا يا أبناء وبنات الشهداء. فالشهيد هو مكرم من عند الله سبحانه وتعالى. لذلك لقد أخطأ أعداء الإدارة الذاتية، لقد أخطأ أعداء الإدارة الذاتية في رهاناتهم الخاسرة على أن ينشروا الإرهاب في مناطقنا في شمال وشرق سوريا. لقد نسوا أن هناك أبطالا شجعان، أن هناك بواسل لا يخشون الموت ويقدمون أرواحهم رخيصة وأجسادهم الطاهرة رخيصة في سبيل أن تحيا الشعوب بكرامة وفخرا وعزة. هؤلاء الشهداء لقد قدموا أرواحهم ودماءهم في سبيل شعبنا في شمال وشرق سوريا، بل في سبيل الشعب السوري كله، في سبيل سوريا كلها، لا بل فحسب، بل في سبيل الإنسانية جمعاء. لذلك هم يستحقون التكريم منا ومن كل العالم، ونقف إجلالا وإكبارا أمام أجسادهم الطاهرة وأمام أرواحهم الطاهرة. لقد حاول أعداء الإدارة الذاتية أن يحيكوا مؤامراتهم الدنيئة والخسيسة من خلف الحدود، من المناطق التي هي تحت الاحتلال، بدءا من عفرين إلى تل أبيض إلى رأس العين. لقد حاكوا هذه المؤامرات الدنيئة وهذه الرهانات الخاسرة عندما خسروا المعركة لمرتين قبل هذه المرة الأخيرة، قبل هذا الانتصار الجديد الأخير. فكان الانتصار الأول الذي بدأ انكسار الإرهاب وداعميه، بدءا من أسوار وقلعة كوباني إلى الباغوز. لقد استطاعت قواتنا المسلحة، قوات سوريا الديمقراطية، وكذلك القوى والأجهزة الأمنية، وكذلك قوى الأمن الداخلي، هؤلاء الأبطال الشجعان، كسر شوكة الإرهاب وتحرير ثلث مساحة سوريا، بدءا من كوباني إلى منبج، إلى الطبقة، إلى الرقة. إلى دير الزور وإلى باقي المناطق في شمال وشرق سوريا. استطاعوا أن يحرروها من دنس الإرهاب، استطاعوا أن يحرروها من أعتى التنظيمات الإرهابية المتطرفة بعد أن تركها الآخرين، بعد أن ترك هؤلاء الآخرين هذه المنطقة ثلث مساحة سوريا بأهلها وسكانها ومكوناتها وخيراتها عرضة للإرهاب. وهذا كان الانتصار الأول الذي الذي أعلنته الإدارة الذاتية وأعلنته قوات سوريا الديمقراطية من آخر معاقل الإرهاب في الباغوز. أما الانتصار الثاني فكان عندما حاول أعداء الإدارة الذاتية بقيادة حزب العدالة والتنمية وزعيمه أردوغان، عندما حاولوا أن يتوسعوا وأن يحتلوا مناطق شمال وشرق سوريا، وقد تصدت لهم قوات سوريا الديمقراطية وقوى الأمن الداخلي وكافة الأجهزة والإدارة الذاتية من خلفهم، والشعب السوري في شمال وشرق سوريا بكل مكوناته من خلف قوات سوريا الديمقراطية، فكنا الرديف الأول لهذه القوات البطلة، لهذه القوات الشجاعة، لهذه القوات التي انتصرت أيضا في هذه المعركة. وكان الانتصار الثاني عندما استطعنا جميعا إدارة وقوى عسكرية وقوى أمنية وشعبا في شمال وشرق سوريا بكل مكوناته، استطعنا أن نوقف هذا العدوان عند حدود معينة لم يستطع هذا الإرهاب وداعميه أن يتجاوزها. أما الانتصار الثالث فهو هذا الانتصار الذي نعيشه اليوم، فهي نشوة الانتصار التي نعيشها اليوم، ونحن نودع كوكبة الشهداء، ونحن نودع جثامين هؤلاء الشهداء وأجسادهم الطاهرة. فلا تحزنوا، فلا تحزنوا يا شعبنا في شمال وشرق سوريا، بل افرحوا، افرحوا لأن هناك قوات ومن كل المكونات، وهناك قوى عسكرية وأمنية، وهناك شعبا يقدم روحه ويقدم جسده الطاهر في سبيلكم وفي سبيل أن تحيا هذه الشعوب في شمال وشرق سوريا بعزة وكرامة وشموخ. لذلك نودعهم اليوم، والألم والحزن يعتصر قلوبنا، ولكن بنفس الوقت نفخر بهم ونتعلم الشجاعة والانتصار منهم، لأنهم استطاعوا أن يفشلوا هذه المحاولة الرخيصة والدنيئة عندما حاولت أجهزة الاستخبارات التركية والأجهزة الأخرى المرتبطة معها التي تآمرت على الشعب السوري وعلى الشعب في شمال وشرق سوريا، عندما حاولوا أن يطلقوا، عندما حاولوا أن يطلقوا سراح هؤلاء المعتقلين الذين يتجاوز عددهم 5000، وهؤلاء كلهم حقيقة وحوش كاسرة. فيما لو نجحت هذه المؤامرة الدنيئة والرخيصة لا سمح الله، فقد عاثوا في مناطق الإدارة الذاتية فسادا، ولكن قابلوهم هؤلاء البواسل أبطال قوات سوريا الديمقراطية وقوات الأمن الداخلي وكافة القوى الأمنية والشعب من خلفهم. ونحن نشكر شعوبنا في شمال وشرق سوريا، شعبنا في الحسكة، نشكر أهالي غويران وأهالي حي الزهور. الذين كانوا سندا وكانوا جنبا إلى جنب بجانب القوات المسلحة قوات سوريا الديمقراطية. لقد ساعدوهم وقدموا لهم العون، لذلك استطاعوا أن ينتصروا. ولكن كان لهذا الانتصار ثمن، وحقيقة هذا الثمن كبير، ولكن أمام الكرامة وأمام العزة وأمام الحرية والديمقراطية فهذا الثمن قدموه بكل شجاعة وفخر واعتزاز. لذلك خسئ من تآمر على سوريا، ويخسأ المتآمرون في المستقبل، ولا ينسوا أن هناك شعبا يعشق الحياة ويعشق الموت من أجل الكرامة ومن أجل العزة. إنه شعبنا في شمال وشرق سوريا بكل مكوناته. دافعوا هؤلاء الشهداء الموجودون الآن بأجسادهم الطاهرة أمامنا، لقد دافعوا عن شمال وشرق سوريا وعن سوريا كلها، ودافعوا عن العالم أجمع. عجبا عجبا لمن ظهر على شاشات الإعلام من السوريين ومن المسؤولين السوريين، عجبا من الموقف الرسمي للسلطة في دمشق عندما أدانوا معركة ضد الإرهاب، عندما أدانوا المعركة ضد المتطرفين في الحسكة على أسوار سجن غويران، عندما قالوا هذه جرائم حرب. حقيقة هذا شيء عجيب وغريب. هل فقدوا صوابهم؟ هل فقدوا عقولهم؟ هل تبرأوا من وطنيتهم؟ هل تبرأوا من سوريا حتى يطلقوا هكذا تصريحات؟ هل نسوا أن هؤلاء المتطرفين المنفلتين القابعين الآن في سجون الإدارة الذاتية كم قتلوا من الشعب السوري؟ هل نسوا كم ذبحوا من الشعب السوري وصلبوا أجسادهم ورؤوسهم في الساحات وفي الشوارع والتقاطعات؟ هل نسوا كم قتلوا من أبناء الجيش السوري؟ هل نسوا كل ذلك وقالوا معركة قوات سوريا الديمقراطية ضد هؤلاء المتطرفين هي جرائم حرب؟ حقيقة العكس صحيح. فليفهم كل أهلنا السوريين بدءا من شمال سوريا إلى غربها، بدءا من شمال سوريا إلى جنوبها، ومن شرقها إلى غربها، وليفهم كل أهلنا السوريين اللاجئين في بلاد الشتات أن قوات سوريا الديمقراطية وأن هؤلاء الشهداء لقد دافعوا عنهم وقدموا أرواحهم وأجسادهم رخيصة في سبيل أن يحيوا ويعيش السوريين بكل شرف وكرامة. عجبا لهذه المواقف، لقد أثنت كل دول التحالف على ما قدمه وتقدمه قوات سوريا الديمقراطية وكافة القوى الأمنية الأخرى. لقد قدموا عشرات الشهداء، عشرات آلاف الشهداء، لقد قدموا آلاف الشهداء بدءا منذ تأسيس الإدارة الذاتية إلى يومنا هذا، وسوف نبقى نقدم كلما تطلب منا الواجب ذلك. سنبذل أرواحنا رخيصة في سبيل أن يحيا أهلنا وشعبنا في شمال وشرق سوريا، وسنقتلع بإذن الله تعالى جذور الإرهاب وداعميه. فليخسأوا وليحسبوا ألف حساب عندما يحيكوا مؤامراتهم ضد الشعب السوري، سواء كان في شمال وشرق سوريا أم في سوريا كلها. عيوننا الآن ترنو، عيوننا الآن ترنو باتجاه المناطق المحتلة من قبل الأتراك. عيوننا الآن ترنو إلى رأس العين. Serîkaniyê وإلى تل أبيض كريسبي وإلى عفرين بل نتجاوز ذلك إلى شمال حلب وإلى إدلب وإلى كل ذرة تراب محتلة ومغتصبة من قبل الاحتلال التركي. مشروع الإدارة الذاتية هي إعادة كافة هذه الأراضي المحتلة من قبل الاحتلال التركي وإعادة أهلنا اللاجئين في بلاد الشتات والنازحين في المخيمات إلى مناطقهم ومدنهم وقراهم وبلداتهم وإلى مصادر أرزاقهم. سوف يعودون بإذن الله طالما أن هناك أبطالا يبذل الغالي والرخيص في سبيل أن نعيش بعزة وفخر واحترام. أيها الإخوة والأخوات، أيها المشيعون لشهدائنا الأبرار والأبطال، لقد اختلطت في هذه المعركة معركة مطرقة الشعوب على أسوار سجن الصناعة في مقاطعة الحسكة، اختلطت دماء كل مكونات شمال وشرق سوريا، الدماء العربية والكردية والسريانية والآشورية والتركمانية وكل دماء المكونات في شمال وشرق سوريا في سبيل أن يحيا أهلها وشعبها بكرامة. أكرر مرة أخرى، لا تحزنوا يا أباء الشهداء، لا تحزنن يا أمهات الشهداء، لا تحزنن يا زوجات الشهداء، لا تحزنوا يا أبنائي وبنات الشهداء، بل افتخروا واعتزوا بشهادة آبائكم وأولادكم وأزواجكم، وهللوا وزغردوا، فلا نحزن عليهم بل نفتخر ونعتز بهم، وسوف نبقى نقدم المزيد من الشهداء. وفي نهاية كلامي فإني أنحني إجلالا واحتراما وإكبارا لعظمة ما قدموه هؤلاء الشهداء. شكرا. Gelekî spas. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Nîşana serkeftinê li jor be hema. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Em ê ana jî bimînin li gel axaftina Desteya Serokatiya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Hevala Foza Yûsif vira kerem bike. Gelê me yê Hesekê, gelê me yê berxwedanvan, pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî, Ereb, Kurd, Suryan, Asûr, Turkmen, em we hemiya di van rojên bi êş û rojên serbilindayiyê we silav dikin û pîroz dikin ku îro em serkeftina mezin carekî din ê bi hev re li ser vê axê jiyan dikin. Em îro 121 qehremana, 121 lehengên ku ji bo em azad jiyan bikin, ji bo ku em bi rûmet jiyan bikin em wan oxir dikin. Li Qamişlo, Dêrik, Şedadê, Tilkoçer, Kobanê, hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em hemû bi hev re vê êşê û heman demê de vê serbilindayê jiyan dikin. Van şehîda bi xwîna xwe, bi berxwedaniya xwe rê li pêşiya pêlyangeriyekî bi qirêj ku îrada me bişkînin, dagir bikin û carekî din ev terora DAIŞ'ê li vê derê belav bikin. Em baş zanin ku ev pîlan ne pîlana DAIŞ tenê bû. Ev pîlanekî hem herêmî hem jî navdewletî bû. Ev pîlan eger bi ser biketaya ne tenê Hesekê her wiha tevayî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bihata dagirkirin û Erdogan tiştê ku nikarîbû 2019 de bikira 2020 de xwest ku vê carê bikin. Lewma bi taybet gelê me yê Hesekê, bi taybet hêzê me yê Qesede, YPG, YPJ, hêzê Asayiş, hêzê HPJ, ev hêzana hemiyan bi berxwedaniyekî mezin pêşa vê karîsatê û vê felaketê girtin. Gelê me yê hêja. Ev ermanca vê pîlangeriyê, ermanca vê muamerê ew bû ku rêvebiriya wey xweser têk bibin, yekîtiya gelan, biratiya gelan tune bikin. Xwestin carekî din li ser vê axê xîlafeta Erdogan pêş bixînin. Xwestin carekî din em kole bindest bijîn. Lê belê îrada gelan bi ser ket. Berxwedaniya gela bi ser ket. Netewa demokratîk bi ser ket û ew hêzên ku li ser me murahane dikirin hemû hêviyê wan bi bin ket. Ji bo wê jî em bi vê berxwedaniyê serbilind in. Rast e bedelê me mezin in, lê belê azadî bê bedel nîne. Serxwebûyîn bê bê bedel nîne, jiyanekî bi rûmet bê bedel nîne. Lewma em ne poşman in. Em wekî gel, em wekî pêkhateyê Bakur û Rojhilatê Sûrî, Îdî me kefenê jiyana kole qetandiye. Bera dinya û alem bizanin ku îdî em nema koletî û nema ew jiyana bêrûmet em qebûl dikin. Ew dixwazin me teslîm wergirin. Lê belê em li ser xeta şehîdê xwe roj bi roj yekîtiya xwe bihêz dikin, rêvebiriya xwe mezin dikin û bi hev re em têkoşîna xwe ya azadiyê dimeşînin. Di vê minberê de ez dixwazim veya bêjim. Wekî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî, wekî Qesede, wekî Rêvebiriya Xweser îro me barê cîhanê girtî ser milê xwe. Tevayî cîhan deyndar e û kes nikare me sûcdar bike. Eger sûcdarek heye, ew jî hêzên navnetewî ne ku heta niha erka xwe li hemberî Rêvebiriya Xweser pêk nanîne. Heta niha erka xwe li hemberî Qesede pêk nanîne û heta niha ev barê giran li ser ser milê Rêvebiriya Xweser û li ser milê hêzên parastinê hiştine. Ji bo wê jî kes nikare me sûcdar bike. Me carek din mirovatî li hemberî vê hovîtiyê me parast. Lewma her kes deyîndarê gelê me ne, deyîndarê hêzê me yê parastinê ne, deyîndarê şehîdê me ne. Û em dixwazin vê jî bêjin, bi taybet ji bo hêzên Koalîsyona Navnetewî. Heta niha hûn berpirsyartiyê xwe ranebûn. Heta niha we me bi tenê hişt. Heta niha we helwestekî pêwîst li hemberî Tirkiya neda nîşandan. Eger hûn dixwazin DAIŞ têk bibin, DAIŞ bi kuştina Haşimî tenê têk narin. Xîlafet li Stenbolê ye, xîlafet li Enqerayê ye. Heta ku hûn têkiliyê xwe yê qirêj, siyasetê xwe yê qirêj bi dawî nekin, DAIŞ tune nabe û wê roj bi roj berdewam bike. Eger îro li her derê firok li ser bajarê me digerin û însanê me dikujin, ev e ya encama siyaseta we yê qirêjî ye. Encama dirûtiya we ye ku hûn li hemberî gelê herêmê dimeşînin. Çavkaniya DAIŞ li Tirkiyê ye. Eger hûn dixwazin DAIŞ tune bikin, pêwîst e hûn destpêkê Erdogan û hikûmeta wî pêwîst e hûn wê muhakeme bikin. Naxwe ev sextekarî, ev siyaseta sextekar û durû nikare DAIŞ'ê ji holê rake. Her wiha ji bo hêzên kurdî jî em dixwazin veya bêjin. Wekî we hemiya şopand di rojên ku qirkirin li ser gelê me dimeşe, di rojên ku hîn cenazeyê me li erdê ne, di rojên ku her roj bombebaran li ser me dibare, Birêz Nîçîrvan tu li Enqereyê çi dike? Karê te li Enqereyê di van roja de çi ye? Tu qîra vî miletî nabihîse. Kanî kurdayetî? Ev siyasetên bi vî rengî meşrûiyetê dide siyaseta Erdogan. Îbada li ser gelê me, qirkirina li ser gelê me erê dike. Ji bo wê jî ev siyaseta şermezar pêwîst e Kurd xwe jê xilas bikin. Her kes gerekî li hemberê nirxê me rêzdar be. Bi van siyaseta em nikarin ev xeteriya ya tunebûnê li ser gelê xwe rakin. Ev siyasetê bêpîvan û bêmebde. Ji bo wê jî em veya dibêjin. Wekî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî pêwîst e em pişta xwe nedin kesî. Yek tişt karê me xelas bike ew jî yekîtiya me ye. Yekîtiya Kurda û Ereba, yekîtiya Ereba û Suryana, netewa demokratîk yekane rêka çareseriyê, yekane rêka ku em xwe li hemberî van êrîşa em biparêzin. Û gelê me Hesekê mîsala vê yekê ye, mînaka vê yekê ye, bi sekna xwe rûmet eveya îsbat kirin. Îsbat kirin ku ev kesên ku dixwazin nav me de perçebûyîn çêbikin, fitne çêbikin, fesadî çêbikin, siyasetê wan bi ser nakeve. Gelê me Hesekê bersîva herî baş dan hikûmeta Şamê. Hikûmeta Şamê ku murahene li ser serê we dikirin. Şûna ku li kêleka gelê Hesekê bisekinyana, li kêleka berxwedaniya wê bisekinyana, êrîşê Hêzên Sûriya Demokratîk kirin. Ji bo wê em dibêjin siyaseta we jî bi bin ket. Em dibêjin ermancê we bi bin ket û kesekî guh neda ew siyasetê wey qirêjî, siyaseta unsurî, siyaseta şovenîst ya ku hûn dixwazin li ser gelê Sûriyeyê bimeşînin. Gelê Hesekê bersîv da hemû hêzên ku murahene li ser vê êrîşê dikirin. Û lewma em bi we gelekî serbilind in. Ji ber ku we şervanê xwe tenê nehiştin. Em hêzên HPJ silav dikin. Hêzên gelêrî em silav dikin. Hêzên ku. salî yê ku sîlah rakirin em destê wan maç dikin. Dayikê ku sîlah avêtibûn milê xwe û malê xwe diparêstin em destê wan maç dikin. Hûn rûmeta me ne. Em bi vî rengî karin welatê xwe biparêzin. Bi destê xwe, bi mejiyê xwe em îtîmadê navên ser kesî. Û sekna wê bi rûmet îfada vê yekê bû. Di dawiyê de ez veya dibêjim, Em ji şehîdan natirsin. Em hemû ji bo jiyanekî bi rûmet û jiyanekî azad amade ne ne yek car, deh cara ji bo vî gelî û ji bo vê axa pîroz em şehîd bikevin. Rêka şehîda rêka me ye. Berxwedana şehîda rêka me ye û bera kes murahenê li ser me neke. Em ji ser vê rêkê ti carî venagerin, ti carî dudilî jiyan nakin. Li hemberî tevayî dayikên şehîda, li hemberî tevayî malbatê şehîda em carekî dinê soza xwe nuh dikin ku em heta serkeftina mayînde li ser vê rêkê, li ser vê hedefê em ê bimeşin. Dîsan dibêjin soza şehîda soza me ye, riya şehîda riya me ye. Her bijî yekîtiya gelan, her bijî HPJ, her bijî QSD, her bijî hemû hêzên ewlehî. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Gelekî spas. Destê we li jor heval. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Ana jî li ser navê hêzên leşkerî em hevalê Hisên Selmo vedixwînin. Di serî de em sersaxiyê ji malbatê 23 şehîdan dixwazin û di şexsê van şehîda de em 121 şehîd bîr tînin, em beşna xwe li ber wan ditewînin û em hemû şehîdê şoreşê bi bîr tînin. Hevalno, gelê me yê welatparêz, dostê me, wek hûn dizanin, Me hember terorîsta DAIŞ şer kir. Hember exter zindan di alemê de, zindana Sînaa, zêdî 5000 çetên DAIŞ ê ku Erdogan dama wan dikir. Li wir hêzê me ya eskerî bi hemî saziyê xwe berxwedanî kir û wek van hevalên şehîd me cîçê xwe bi wan girt. Van hevalên şehîd xurt bûna xwe ji ku dît? Her hevalek berî şehîd bikeve. bike. Wê ev biratiya gela dewam bike. Wê têkoşîna vî gelî, berxwedaniya van şehîda vala vala nere. Wek hûn dizanin Erdogan û çeteyên xwe bin ketin. Ev Ekber Isbatê ji bo wê îro sêro wek gurê har êrîşî ser Rojava dike. Bi tangê xwe, bi teyarê xwe, bi her tiştê xwe. Lê em ji yek tenê tiştekî me yî pişta me gelê me yî malbatê me şehîda yê. Em xwe bi wan dibînin. Rast e, wek me got me li Xweran DAIŞ bi bin xist careke din. Wek got me hêza DAIŞ ê got ew nikarê da Erdogan me bin xist. Ji bo wê em ê dinyayê ê got tu êrîşî ser me bikine wan bixin. Ji bo wê kî hebe kî tune bi me vî gelî biparêzin. Wek rêxistin, ev rêxistina hanê bi şehîda dest pê kirî û bi şehîda serkeve. Wê bi gelê welatparêz serkeve. Ji bo wê em dîsî dibêjin ku dinya û Erdogan û çetê xwe giş êrîşî me bike, em serê xwe yek carî natewînin. Hevalo, em ji xwîne natirsin. Em ji sekna xwîne ditirsin. Weke rêz Îslam e. Ji bo wê em bi şehîdan mezin dibin. Em bi Rêbertiyê mezin dibin. Êdî em ji Erdogan re dibêjin, ev nîşana te yê dawî ya binkeftinê ye. Ku îro tu êrîşî Şingalê dike, tu teyara zarokê me dixe. To jî li Amûdê û Dirbêsiyê û Tiltemir jî dixe. Êdî binkeftina te ye. Serkeftina me yî serkeftina me yî. Ji bo wê em ê dîsî bêjin di şexsê Şehîd Cemal û Şehîd Akif ê ku pêşengiya vî şerî kirin û 121 şehîd ev ê têkoşîn wê zêde bibe. Heta yek DAIŞ hebe jî em rûnanin. Heta yek çetê Erdogan ku êrîşî sînorê me bike em ê hazir û amade bin. Ji bo yek quweta eskerî em hazir in ji hemê êrîşan re. Ji êrîşên ji derve re û ê hundir re. Em hazir in ji bo vî gelî, ji bo van dayikê van şehîdan. Em hezar car wî xwe bikin qurbana wan. Ji bo wê em ê hêsirê zarokê şehîda û dayikên şehîda bikin ku li çetê Erdogan xin. Û dîsa em dibêjin berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Gelekî spas. Ana jî em ê dest bi xwendina wesîqeyên şehadetê bikin, em hevala Rojda Ehmed vedixwînin. Wesîqa şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Egîd Ildeba, nav û paşnav Egîd Xelîl, navê dayikê Merdiya. Navê bav Mihemed. Cîh û dîroka ji dayikbûnê Hesekê. Dîroka tevlîbûnê Hesekê yekê meha yekê 2012. Cîh û dîroka şehadetê Hesekê bîstê meha yekê 2022. Em wek Qesedê, şopedarê şehîdê xwe ne û bejna xwe li himber wan ditewînin. Em soz didin ku bi çi bedelî jî bi, armanca wan a avakirina Kurdistanek azad û Sûriyek demokratîk pêk bînin. Fermandariya Giştî ya Qesedê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê wesîqa Şehîd Egîd diyarî malbatê bikin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Keştiya jiyana pêşî di nav pêça axê de ye. Hevalên hêja ji kerema we re heval rê li ber malbatê şehîdan vekin ji bo ku wergirtina wesîqeya xwe heval. Heval، نتمنى من كل رفاق هفال افتحوا طريق لعوائل الشهداء لحتى يستلموا وثائق الشهداء هفال. هفال اعلامي هفال هفال هون دikarin dakevin heval. Roniya stêr û tavê çavkaniyek bi şu'le ye, van Kurdan daye navê bo bedewan perwerde ye, van Mesîhan daye navê bo bedewan perwerde ye. Erê rastiya şehîdan e, rastiya hêviyê ne, xewna hezarê şehîdan e. Ev in yên ku ronahî ji bo civaka xwe misoger kirin. Ev in yên ku deqeyekê jî li hemberî tariyê ranewestiyan. Ew rêça heqîqetê ne. Ew şehîd in. Kanî bi hev re, kanî bilîlînin dayikên hêja ji bo şehîdên azadiyê. Şehîd Şehîd Tofan. Ji bajarê Serêkaniyê bû. Xewna wî ew bû ku Serêkaniyê rizgar bibe. Lê em jê re dibêjin, Vaya hêzên Qesedê soz didin wê çeka te. Ew ê çeka te hildin hetanî bajarê Serêkaniyê rizgar bikin. Hetanî terorîstek di cîhanê de hebe, em ê tola şehîdan li erdê nehêlin. Em şofedarê rêça şehîdan in. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي عماد الاسم والنسبة عماد الصالح اسم الأم خالصة اسم الأب أحمد مكان وتاريخ الولادة حسكة مكان وتاريخ الانتساب 30 1 2021 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 24 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن والآن نسلم هذه الوثيقة لعائلة الشهيد عماد. Ev girava birîna rastiyek windayî heye. Keştiya jiyana pêşî. Aba şiyar bin! Rast! Amade bin! Rast! Amade bin! Xebat xweş! مكانك مكانك. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي عقيد حسكي الاسم والنسبة أحمد الصالح اسم الأم جميلة اسم الأب عايد مكان وتاريخ الولادة حسكي مكان وتاريخ الانتساب حسكي 2019 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكي 22 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن سنسلم وثيقة الشهيد أحمد لعائلته. Roja Şehadetê. Jiyana Azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Harûn, nav û paşnav Mihemed Elî, navê dayikê Ezîza, navê bav Mihemed Salih, cî û dîroka ji dayikbûnê Hesekê, dîroka tevlîbûnê Hesekê 2018, cî û dîroka şehadetê Hesekê siyê meha yekê 2022. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê wesîqa Şehîd Harûn teslîmî malbatê bikin. Wesîqa şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Cuma, nav û paşnav Cuma Bayram, navê dayikê Emîna, navê bav Şêxo, cî û dîroka ji dayikbûnê Minbic, dîroka tevlîbûnê çarê meha hefta 2020, cî û dîroka şehadetê Hesekê 2022 meha yekê 2022. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Malbata Şehîd Cuma Kerem bi kijbam wesîqê teslîmî wan bikin. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم والنسبة محمد محمد العبد اسم الأم صباح اسم الأب محمود مكان وتاريخ الولادة 1 9 1979 مكان وتاريخ الانتساب 1 10 2018 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 21 1 2022 شهيد نامر شهيد نامر شهيد نامر عائلة الشهيد محمد تتفضل. شهید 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 تو نامری شهید وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم والكنية خالد العلاوي اسم الأب حسين اسم الأم حصة مكان وتاريخ الولادة عريشة تاريخ الانضمام إلى قوات الأسايش 6 11 2017 تاريخ ومكان الاستشهاد حسكة 21 1 2022 شهيد نامر شهيد نامر شهيد نامر عائلة الشهيد خالد تتفضل لتستلم الوثيقة. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي سيبان ميادين الاسم والنسبة عبود السليم اسم الأم ثناء اسم الأب عيد مكان وتاريخ الولادة دير الزور مكان وتاريخ الانتساب شدادة 1 8 2018 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 26 1 2022 شهيد نامر شهيد نامر شهيد نامر. شهید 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 تو نامری شهید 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 تو نامری. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي شكري الاسم والنسبة شكري الدومان اسم الأم نشمية اسم الأب وادي مكان وتاريخ الولادة حسكة مكان وتاريخ الانتساب 5 9 2020 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 25 1 2022 شهيد نامر شهيد نامر شهيد نامر. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم والنسبة خليل شيخو اسم الأم يازي اسم الأب محمد مكان. Hesekê. Mekan we tarîx el-îstişhad 27 1 2022. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ailtî şehîd Xelîl titfadel tistlim el-wesîqa. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي أحمد حسكي الاسم والنسبة أحمد الطويل اسم الأم رقية اسم الأب هويدي مكان وتاريخ الولادة حسكي مكان وتاريخ الانتساب دربيسية 1 5 2020 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 22 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن. وثيقة الشهادة. الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء. الاسم الحركي عقيد حسكي. الاسم والنسبة مهند سليمان. اسم الأم هنوف. اسم الأب علي. مكان وتاريخ الولادة حسكي. مكان وتاريخ الانتساب حسكي 10 5 2021 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكي 21 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن. عائلة الشهيد مهند تتفضل لتستلم الوثيقة. وثيقة شهادتي جیانا ئازاد بەرهەما ڤینا شەهیدانە. ناوێ تەڤگەری زانا حەسەکێ. ناو و پاشناو ئەحمەد سلێمان. ناوێ دایکێ سومەیە. ناوێ باڤ سالح. جی و دیرۆکا ژ دایکبوونێ حەسەکێ. دیرۆکا تەڤلیبوونێ حەسەکێ 2018. جی و دیرۆکا شەهادەتێ حەسەکێ 22 مەهایەکێ 2022. شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن. وثيقة الشهادة. الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء. الاسم الحركي علي. الاسم والنسبة علي العلي. اسم الأم عمشة. اسم الأب حسين. مكان وتاريخ الولادة حسكة. مكان وتاريخ الانتساب 9 11 2020 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 21 1 2020 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن. وثيقة الشهادة. الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء. الاسم الحركي لورنس حسكي. الاسم والنسبة محمد الدخيل. اسم الأم غادة. اسم الأب فراس. مكان وتاريخ الولادة هجين. مكان وتاريخ الانتساب حسكة 2018 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 23 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن. عائلة الشهيد محمد لورنس تتفضل لهون مشان نسلمها الوثيقة. وثيقة شهادتي ژیانا ئازاد بەرهەما ڤینا شەهیدانە. ناوێ تەڤگەری کایا ڕۆژاڤا. ناو و پاشناو ڕەشاد یونس. ناوێ دایکێ. Qesîde. Navê bav, Ehmed. Cîh û dîroka ji dayikbûnê, Hesekê. Dîroka tevlîbûnê, yekê meha yekê 2014. Cîh û dîroka şehadetê, Hesekê, 24 ê meha yekê 2022. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê wesîqa şehîd Reşad teslîmî malbatê bikin. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي عدنان الاسم والنسبة عدنان العبيد اسم الأم عليا اسم الأب عودة مكان وتاريخ الولادة حسكي 2001 مكان وتاريخ الانتساب 21 2 2021 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 22 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن سنسلم وثيقة الشهيد عدنان لعائلته. Wesîqa şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Fêsel Salih. Navê dayikê, Xezalê. Navê bav, Ebdilrehman. Cîh û dîroka ji dayikbûnê, 1961. Cîh û dîroka şehadetê, Hesekê, 20 ê meha yekê 2022. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê wesîqa şehîd Fêsel teslîmî malbata wî bikin. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي سرحد حسكي الاسم والنسبة عدنان خليف اسم الأم عرنة اسم الأب عباس مكان وتاريخ الولادة حسكة مكان وتاريخ الانتساب حسكة 2017 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 21 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن سنسلم وثيقة الشهيد عدنان خليف لعائلته. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء الاسم الحركي زهر الدين الاسم والنسبة زهر الدين عبدو اسم الأم عمشة اسم الأب حسين مكان وتاريخ الولادة سريكانية مكان وتاريخ الانتساب 18 10 2021 مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 20 1 2022 شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن سنسلم وثيقة الشهادة لعائلة الشهيد زهر الدين. وثيقة الشهادة الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء. الاسم والكنية سامي يوسف. اسم الأب إبراهيم. اسم الأم عدلة. محل وتاريخ الولادة تلبيدر 17 1 1998. تاريخ الانضمام إلى قوات الأسايش 17 1 2019. تاريخ ومكان الاستشهاد حسكة 28 1 2022. قواتنا قوات الأسايش تعتبر كل شهداء الحرية طليعة لنضال شعبنا من أجل الوصول إلى بناء المجتمع الحر. عهدا لك أيها الشهيد سامي أن نتابع مسيرتك النضالية حتى آخر رمق من حياتنا. لتحقيق العدالة والمساواة وبناء المجتمع الديمقراطي الحر قوات الأسايش. شهيد نامرن شهيد نامرن شهيد نامرن. وثيقة الشهادة. الحياة الحرة هي ثمرة إرادة الشهداء. الاسم الحركي أحمد. الاسم والنسبة أحمد العلي. اسم الأم عيدة. اسم الأب جاسم. مكان وتاريخ الولادة حسكة. مكان وتاريخ الانتساب 28/5/2021. مكان وتاريخ الاستشهاد حسكة 22/1/2022. شهيد نامر شهيد نامر شهيد نامر. سنسلم وثيقة الشهيد أحمد العلي لمجلس عوائل الشهداء. عائلة الشهيد عدنان العبيد تجي مشان تستلم الوثيقة. وثيقة شهادتين. شهيد نامر شهيد نامر. وثيقة شهادتين. ژیانا ئازاد بەرهەما ڤینا شەهیدانە. ناوێ تەڤگەری ئەحمەد. ناو و پاشناو ئەحمەد الناصر. ناوێ دایکێ سەباح. ناوێ باو غازی. جیه و دیرۆکا ژ دایکبوونێ حەسەکێ. دیرۆکا تەڤلیبوونێ 28 مەها شەشا 2021. جیه و دیرۆکا شەهادەتێ حەسەکێ 22 مەها یەکێ 2022. ئەم وەک قەسەدێ شۆپەدارێ شەهیدێ xwe ne û bejna xwe li hember wan ditewînin. Em soz didin ku bi çi bedelî jî bi armanca wan a avakirina Kurdistanek azad û Sûriyek demokratîk pêk bîne. Fermandariya Giştî ya Qesedê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. يا حلم الطفل براءته في حضن الأم وضحكته. Ele. Hevalên hêja hemû malbatên me yên welatparêz, malbatên şehîdan ana jî em ê şehîdên xwe li ser milê xwe kin û berê wan bidin goristanê da ku ewan bispêrin axê. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Weke ewrekî reş û tarî dijminê qirrêj xwe li nava gel de berda. Tav û birûsk bombe lê baran dane. Hêsrê çava mîna çeman, xwîna şehîdan li kolanan rijiyayî. Bû qêrîn û banga dayikan, destpêka sibê, birîn, êş û nalîna sêwiyan. Rojeke reş, rojeke bi şewat. Ev jiyana welatê min e heval e. Belê, welatê min goristana şehîda ye. Welatê min kelha berxwedanê ye. Doza azadiyê ye. Bi xwîna şehîdan navdarî ye. Dîroka qehremaniyê ye. Welatê min qada mêrxas û egîda ye. Qada şêran û şervana ye. Ev şehîdên.